Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sining silessurekku iya engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Tasukkuru maraja lao ri sese ajangenna Puang Allah Ta'ala. Nennia to massalawa enreng mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan suka kita mengatakan sesuatu kepada seseorang itu sementara de'na tongeng. Misalna makkedai kita seddi rupa tau sesat, yarega kafir, atau mengatakan sesuatu yang lain daripada itu. Layakkadai tasseddi rupa tau atanna Puang Allah Ta'ala anu de'na tongeng, maka wedding jaji iyaro riasengngi iyaro silessuretta ro, iyeko de'na kua, maka terkadang iyaro kalimatta iyaro purai tapau lisu mato pemeng lao ri tu engkae mabbicara. Makanya dalam pembagian mengkafirkan seseorang itu, engka to fanritata bagewi makkada engka tau kafere nasaba mappakapere'i. Ya, misalna engka bali bolata. Layakkada iyaro bali bolata kapere. Makkada kapere iyanu nasure sellengnge. Yarega mappigau iyanu de'na cocok iyanu. Nah, de'na sitinaja selleng, artinya mappaddoi Puang Allah Ta'ala. Iyako de'na tongeng, maka mabiasa iyaro ada-adatta ro lisu lao ri idi. Nah. Jadi kapere i tauwe nassabari pau-paunna tuli mappakapere. Ya. Wasitta pura nangkalinga senna napuada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyako engka si rupa tau nakkadai silessurenna kapere, sementara de'na kapere, maka sitongenna ada kapere'na lisu lao ri alena. Nah, maka kekafiran itu akan kembali kepada dirinya. Alena na kapere. Ya. Jadi, aja lalo nengka cede-cede yakkadai sibali bolata kapere, yakkadai sibali bolata sesat, yakkadai sibali bolata pelaku sesat, pelaku bid'ah. Jadi, sining silessurekku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro riolo, ada istilah, engka istilah makkada mengislamkan yang kafir. Ya, jadi ro istilah riolo mengislamkan yang kafir. Napasellengi tau kapere'e. Ya. Iyapa makkukkue napakapere'i sellengnge. Ya. Anu selleng tetti nakkada kapere, kapere, kapere. Akhirnya alena mancaji kapere. Nah, ka yarekko dia, iya gasenna le battuangi ro nangi bahasana Nabitta makkadai, yeko engka tasseddi atanna Puang Allah Ta'ala, nakkadai silessurenna kapere, na de'na kapere, maka sitongenna alena kapere. Nah, iyaro pura napau Nabitta. Nah, jadi sining silessurekku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala, aja cedde-cedde yakkada sibali bolata pelaku bid'ah, pelaku sesat. Ya. Sementara iyaro ifigau idi belum tentu natarima lempu Puang Allah Ta'ala. Belum tentu iyaro ifajokkai anu tongeng. Ya. Nasaba yasengnge cocok, Puang Allah Ta'ala bawang cocok. Puang Allah Ta'ala bawang missengngi cocokna yarega na de'na cocok. Cuma agami diwedding ifigau. Idi atanna Puang Allah Ta'ala, makkatenni ri seddie pendapat, jokka banni. Tapajokka banni ro pendapatta ro. Tapajokkawi pendapatta, aja tasalakangi pendapatna tauwe. Ya, nasaba narekko pendapatta tase cocok ade, mega tu pendapat salah. Apa yasengnge dalam mengarungi, apa namanya, kehidupan beragama, de itu naseddimi pendapat. De itu naseddimi pendapat. Ya, kita dikenal di Indonesia, irisseng, marisseng makkada engka eppa mazhab. Nah, iyaro eppa mazhab berbeda-beda. Itu yang terkenal, iyaro masyahoro irissengnge. Makkada engka eppa pendapat mazhab. Yasengnge mazhab, ma dhahaba ilai, artinya cenderung mengambil sebuah tindakan pendapat terhadapnya. Engka malai pendapatna Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal. Ya. Tapi ero panritata riolo de nengka nappangewang sehingga menre caina, menre emosinna, melo nasibukka, melo nasiaga. Iyaro imam-imam tariolo ro memang berbeda pendapat, tapi mereka tidak pernah menyalahkan satu sama lain. De nengka nappasala, makkeda salaki ko iya cocok. Nah, makkukkue sesa tauwe atanna Puang Allah Ta'ala. Alena mi bawang naseng cocok, naseng salah tu laingnge. Nah, kan justru ini yang tidak cocok. Ya, yekko pendapat bae si cocok, atau pendapat lainnya salah, de'na cocok. Nah, maka sila-sila kongkira masih Puang Allah Ta'ala, loni mai tu pada sipammase-mase. Menjalankan ibadah-ibadah di dunia ini, sipammase-mase. Aja na idi pada-padaki anu nappa magguru, nappaki siuleng duampuleng magguru, melo'ni passala manengngi tauwe. Sompekki magguru. Jokkaki sappa paddissengeng. Nappaki tellumpuleng koro lisuki lao di kampotta, laipassala maneng ro tau engka di kampotta. Makkeda, "Ih, ternyata pale salama iya sala tu mupigau e." Nah, iye ko pale memang poleki magguru, tapi iyaro yagguru yakkoro ternyata dasar yang benar selama ini, tapi kasi dasarna masyarakatta iyaro engkai ri lalenna kampotta makurang cocok, artinya batena secara fikih makkeda, jenne'na, batena suju, batena roko. Ini yang bisa diluruskan makkeda mappakke, Puang, yeko majjenne'ki haruski marica maneng iyewe. Tapi persoalan ibadah. Makkeda lisuni. Oh, ternyata engka pale pendapat selama iya ri lalenna kampongnge de'na cocok. Mesti riselle, mesti abbiang. Ini jangan kita nappaki magguru ciampe tappa melo ni pasala maneng tauwe. Kita harus bijak dalam berilmu. Ya, bukankah orang yang berilmu itu sangat luar biasa? Tapi makkeda to accata, ilmu dengan akhlak itu harus bergandengan. Harus bergandengan. De'na wedding tauwe acca bawang, macca bawang. Ya, makanya semua ilmu pengetahuan hampir dia kuasai. Sininna paddissengengnge, samanna disseng maneng. Ya. Tapi adab dan akhlaknya minim. Iyako mabbicara je, masya Allah. Ayo tanre pabbicaranna. De'ga nasala ko bicara mua. Ya, tapi iyaro batena mappakalebbi, batena mappakampe kedo ri padanna rupa tau, ini yang kurang. Makanya to accata makkada, orang yang berilmu itu adalah emas. Iyaro tau, apa namanya? Iyaro tau makkipaddissengengnge, pappadai laona ulawengnge. Tuli tu, tuli makessing yasengnge orang-orang yang berilmu itu seperti ibarat emas. Nah, tapi apabila iyaro paddissengenna ro nasibawai nasaba ampe kedo madeceng. Ya. Aga gunana mega paddissengeng, aga gunana matanre paddissengengnge, laisseng maneng paddissengengnge, tapi tuli laipakatunai padatta rupa tau. Ya. Ya, ko de'na matanre sikulana tauwe, laipakatunai, tidak boleh. Nennia de'na weddikki tuli merasa idi mariasa. Ini yang terkadang menjadi bahayanya di antara kita. Selalu ilmu yang kita miliki, kita rasa itulah yang paling tinggi. Tuli yasenni iyaro na kaminang matanre paddissengeng engkai dibolai. Makkada iyana paddissengeng kaminang matanre. Sininna paddissengeng sesae, mario maneng. Ini kekeliruan. Maka sining silessureng ko keramat Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyanaro kapang bicara urapi palettukekki ri lalenna wettu cinampe'e sebagai pellise wettu, hari ini hari Jumat, tanggal 4 Desember 2020. Sekarang menunjukkan pukul 11 lewat 5 menit. Ya, de'na nametta mattarena si masiji'e. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan berkah hari Jumat kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dan insya Allah, Allah turunkan hidayah kepada kita semua, barat tolo kamana mabbere jama massempajang Jumat. Ya, aja na tu monro bola. Ya, ko tapahangi lebbirenna esso Jumat e, degaga monro bola. Nah, makanya kapang tadampeng sininna bicaraku. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.